reka duhere kuri ikibazo cya mbere bavuze bati narabonye ubutare aho bunyegeje. Ubutare ntibunyegeje, ntibungegejwe. Bijya navuze yuko Uburundi bushobora kuba hariho igishashara gifunze ku maso, hariho n'abantu mbere menga bashaka ko Uburundi butera imbere. Birabaho, birashoboka. Hajya ubutare bwari buriho kandi n'ubu buriho, kandi ubutare ntiburi hajya gusa, buri mu ntara zose. Nagira ndabwire ko Uburundi bwuzuye ubutare hose, rero ntibwanyegejwe, ahubwo hariho abo twece twabonye umenga hariho abari barabubikishije kugira bazobukoreshe hageze, kuko n'ikimenyamenya narumvise ndababwiye ntitubutoye aho buri, none hari uwari bwabuvuge. Ubwo nyene tubuvuze hariho abo baciye umengana ibintu vyabo dutoye, umenga turashitse ahabona ibintu vyabo twarababonye. Ubu rero twebwe twarabonye ko ari ubutare bworoshe guhingura kugira ngo bushore bwitwa ubutare. Ico turiko turakora rero nuko abahinga bariko baregeranya ibikenewe. Nababwira yuko hagiye mu Kirundo baciye tuja kurondera abahinga babinonosoye, baraje barahagendera, baravuga yuko ibigikenewe ari uko amashini yoza vuba. Hariho abaciye batangura kuvyina ngo bararosa amahera, banazi yuko umenga ngo abarundi bazoca bayagakura. Hariho abantu batazi ingene igihugu gitunganywa mu vy'ubutunzi. Amahera sa y'umuntu n'ay'abarundi bose ntibavanga ngo tugabura ngo duce tucahe, ahubwo amahera y'igihugu araramira bene igihugu mu kuzana umushinge w'iterambere ryabo. Rwaruka byagenze neza, rurunguka n'urundi rwahomvye, twarabibonye. Hari habo usanga byarangiye, ariko nagira ndababwire yuko burya umuntu ugira amenye ko yateye imbere arabira ku ntambamyi bagiye barahura. Le succès se calcule par le nombre d'échecs. Rero abo obyase ntibatane n'akagazuzo, kuko barabona neza aho byagiye niho nyene baca bavura. Rero muvuze muti none payeje mbega bizogenda gute kugira sibire kuronka, ahubwo ibandanye guherekeza ntiguta. Umugambi payeje n'umugambi wo kuduza urwaruka tuba tuguherekeza ntaho tujana, ntuduhombana. Kandi none abahovye ni bake cyane, ni bake abahovye, kuko payeje iha amahera abantu bagiye kurema imitunga. Abo rero ngo barahombye, si uguhomba, ni nka kurya imvura ishobora kugwa uko ishaka. Bikovyika rero guhomba. Abo tuzobavyura tubandanye, kandi bizogenda neza, kuko turabona ko benshi vyagenze neza. Hariho abandi mu rwaruka batabona ico bokora. Niyo payeje naho yovuga ngo ndago yumva ko ahubwo yoca aja kuyarya, atumvike. Erega hari abatabona iyo bahera niyo bahereza. Abo twarababonye, mugambi tuvuga yuko abo nabo umuti wabo uriho. Ni ukuvuga urwaruka ruhabona, rubona kure, nabwo ruca rubaha akazi. Hariho mbere n'ayandi mayeri turiko turiga, kuko je narabonye yuko nk'umuntu uvuze uti basi we ko vyase ko witangurira, akira imiswi yanje yorore, je ndagukoresha, uzoyinzanira yeze. Uzoyinzanira. Burya abarosa akazi akorera azarakora, niko nawe akanura. Ubwo rwaruka abatabona iyo baja, twarabonye yuko oro abahabona nabo baheza bakabavyura bakabaha akazi. Hanyuma bahomvye nabo igikuru nuko bafise ishaka ryo kubandanya bakora, mugabo si heshi twabonye bahomvye. Hanyuma rero hariho ikindi kibazo mwavuze nyene kuri ibi bijanye n'ubutare, muti twatumiye rwaruka gwize. Nibirya ndababwira ntumenga kare twari impumyi. Aha dufise aba engineer bashoboye bijya vy'ubutare ni benshi cyane, ntibarampa icegeranyo. Burya nta muntu asaba agenda tunze, ntashobora gutunga asaba. Twere ushaka kugira inama, kandi ubunyene bwa vuba tuzoba twiga amayeri y'ingene twokora kugira ubu butare bwacu butangwe kubuhingura, kuko murumva ko n'urwaruka rwavyize ruzi kubwimba, ruzi n'ingene bashobora guhingura.
abarane twashira imitwe hamwe ubwo gwaruka rwose ndazi yuko dushobora gukora ibintu ugasanga turafise nk'amahinguriro yashika 10 y'Ubutare mwavuze nari nabivuze kubera twasanze abasubije rega baratangiye gusubiza benshi barasubije hari nabo umenga barahejeje ahubwo gusubiza mugabo ingorane basubije twari tuzi ko abokoreye abandi none basubiza bayajyana mu gihe cya leta kugira abandi bokorerwe rero biragoye ni ukuvuga ni umugani uhera nagadabwe ko atatakaye ajya amahera kuko turabona yuko no munsi turayabona ahari n'abatarasubiza nuko tuyabona ahari kandi no munsi bazorasubiza ku kwezi mwavuze ibintu bijyanye n'ihindagurika ry'ibihe ngo abavuye mu zabo baravuyeyo turiko turabungabunga aho bari turondera naho ega uramenya n'amazi aracuzuye mugatumba n'uno munsi amazi aracuzuye gucubuga rero ngo bataye burajya amazi nagira ahubwo bari kuvuga uti mbega ntaco mwogira kugira nabo baronke aho barima ahubwo twiga ingana ahubwo twobashira aho babandanya bakora ibikorwa byabo by'iterambere narashimye hariho umwe yigeze kunyandikira kandi baza baramuhaye hakorera mwavuze ikibazo cy'ubukene bw'imbuto urebe muratangura bavuga ubukene bw'imbuto byerekana ko abarimyi babaye beza turiko turababwira nabo nyene ko baduza umurindi wo kurondera imbuto turiko turatera intege n'abikorera ibyabo n'abaguzi imbuto izabu yariko kudukorera bijya by'ubuhinga ihejeje hariho abamaze kugira za nzu barimo ibiraya kugira ngo imbuto ibe nyinshi ntidutana akagazuzo zijya mbuto zacu nazo nyene n'imbuto hanyuma dutangure no kuyikorera imbuto ngaho iwacu gushikaho twebwe turazoba tugikura ibintu hanze rega n'iterambere nuko nyene dutangura kandi turabona iyo tujya navuze ngo ifaranga ngo rita agaciro ifaranga none mwebwe murazi kugira rigira agaciro cyane kugira agaciro ingene bigende kugira agaciro ifaranga ryawe urimbura byinshi hanyuma ugashora hanze rero igituma bwo ku buzima bworoshe uzanye amadolari 50 Burundi urarya ugahimba ahandi ugera muri restaurant ukavamo amaze yose ariko ngaha ararya agasiga turatumira abagenzi mukajana ufise amadolari 50 aha mu Burundi uratumira abagenzi mukavayo muhimvye rero ntihagire umuntu azosaba ngo ifaranga ry'Uburundi ry'agaciro mufise ingorane kuko babaheza bo hanze muza gupima ku munzane irirundi n'idolari idolari ni ry'Abanyamerika amarundi n'ay'Abarundi mwebwe rero mugiye gupima ku munzane ayo mahera abiri mubamuhereze gutakara pima umwimbu ufise itunga ry'ibintu ufise n'amahera ufise mu gihugu niho ucumenya itunga ry'Uburundi pima ni muraba ubuzima bw'umuntu erega byose bipimirwa ku buzima niba ishati ijewe ndayigura 100 mu Burundi muri Tanzania ugasanga igurwa amadolari ndazi katari munsi si munsi y'amadolari 30 none wumva gute ibyo byose tuze turamenya ingene dupima nitwa Felicien Butoyi turavye ko ibijanye no gutumatumanako byifashe aho usanga mu bice bimwe mu ntara zitandukanye kugira wisanzure mu gutumatumanako bisaba kuja ku mugwa mukuru w'intara canke ku kandi gasantre ivyo bikaba biruko mu gihe hano mu gihugu hariho amashirahamwe atanga imihora ya internet canke amakarte simu abantu bakoresha mu gutelefona bega ivyo bintu ntumura ko bishobora kuba intambamyi yo gushika ku iterambere abanyesha makuru nagiye muza makuru menshi ubu ntimubona ko tuyo tabitorera umuti ivyo byo kumenyesha makuru Starlink irihe iwiraza ko yaje kubera iki mugabo njyayo byose bari kuvuga uti ubu dufise fibre optique tukagira na Starlink ibintu bigiye kuba neza Murakoze cyane witwa Binama Jessica Nyakesa ndi mu East African Youth Ambassador waturutse mu Rwanda mbere na mbere baje kubashimira uko twakiriwe twanezerewe cyane umutekano ni wose mwakoze cyane ni kuri uru rugendo muvuyemo nagerageje kubaza amakuru bambwira ko no mu bo mwasuye harimo entrepreneurs ariko baba artistes yifuzaga kubabaza Afrika ni imwe mu mugabane uri imbere iyo tuje mu bya entertainment
ese Burundi muri uru rugendo mukomeje hamwe na peage nubwo mwabasuye aba bahanzi ni izihe ngamba ziriho kugira ngo noneho bagere ku rwego rwa Afurika barurenge bagere ku rwego bw'isi bakuremo aya mafaranga twahoze tuvuga duteze imbere Burundi bwacu duteze imbere Afurika ntibibe entertainment gusa murakoze cyane hanyuma uravuze ko byerekeye aba rero b'abanyakigenegene ni byiza rero turiko turateza imbere n'abaririmbyi kugira ngo nabo bashobore kurema itunga baciye ku mpano zabo bafise muri Afurika rero ndabona yuko ku ruhande rw'Uburundi turiko turakora mugano muri Afurika turabatera intege babandanye murambona abarundi bagiye mu Rwanda kuririmba cyane kugira comedy nabona abanyarwanda baje no kugira comedy amahera barinjiza kandi n'itunga bijyanye n'ibyo gufata umugongo birananezereye kuko bibohora no mu mutwe nyene cyubahiro ugwaruka mwagendeye mwasanze ibyo uri kurakora kuriko rirusunga ino mbona kazoza bega nimba hariho urutaratahura ino mbona kazoza hari kwakorwa iki kugira ngo na wa wundi adafise akaradi na wa wundi abura akanya gato ko kugira ngo akurikirane ano makuru umushikire zirya nkingi zitanu azumve neza ugwaruka mwarumvise hose kandi abaza ntinyereke mbona kazoza kuri ivyo uri kuravuga burya rero abantu bazi yuko murabona inkingi bavuga ngo ari abavuga ngo engagement de l'État mugabo mubona umenga ntahanditse engagement de citoyen mwisanzwe igihugu cyose bwagitera imbere nuko abene gihugu bose baba bateye imbere nuko bose baba bari ku TV kubera ikigega cya leta cinjizwa gikomezwa n'ibikorwa by'abene gihugu uno munsi rero ndavye ugwaruka bose baranyereka imbona kazoza nk'ubu ndabona banyereka amahinguriro akomeye cyane reka ndabereke nk'ubu umuntu atangura kutuntu duto duto mugati bashika kure nk'amahinguriro igisata cy'amahinguriro ndabona kugwaruka ruriko rukora rurondera amahinguriro hari aho nagiye bakora ubuki batweretse imbona kazoza yabo ingene bashaka ko rizo bihinguriro rikomeye twaragiye mu ntara nyinshi turaba bose ugwaruka ruca rukwereka imbona kazoza bakaba bibaza ati none kumengo hariho n'ibindi bisata usanga hariho utuntu tutagenda neza bakavuga ati iyaba harwaruka akishoboye avyumva byogenda neza bashaka kumenya mbega muba mutegekanya kubandanya mugena mu bisata bimwe bimwe bifata ingingo canke technique ugwaruka kugira ngo babandanye kuzana ryaterambere n'imbaraga nyinshi bafise murakoze ivyo mwita ibiteza imbere igihugu ni ibikorwa rero muvuze ngo ugwaruka bari ngo ruzoja ku maposte yose mwabo babike cacaye wamaze kwishaba ko ari igiti aho honyene ubuhereze kuvyica hama mwene urya rero ntaba arugara imitsi nuvuga aragondeka ukashobora kumugorora bigakunda rero ubu turiko turondera abahinga twebwe twize kera murabona hariho ibisata tutigamo nk'ivyo vy'ubutare bambwiye uko babize kera ngo bacumba ngo ndikere y'umusongati barashaje bose ubu umusango abahinga n'abajubu nyene abo bajubu urumva rero iby'ubuhinga ntiwoza guha umuganga ngo umuntu ajya gutera urushinge atari muganga birumvikana abo bahinga aho tubona hose haza n'itunga y'igihugu duteza kwarondera abahinga uno munsi twebwe ntidubikeneye abo kuvuga ngo n'abanyamuganga dukeneye abahinga n'abavyize rero dusanzwe abavyize ari ngaha araza akabikora nyene ubu ntagiye uzosubira kwiyumvira ibiti n'abarya bagiye muri obene ntibiyumvire ko ari ibiti nibaza yuko rero tuzobana dukorera hamwe twese mugabo ndabihanije ibintu by'ibyicaro ntimuze muraharanira ibyicaro twaba dusubira inyuma ahubwo duharanire ibikorwa. My name is Aminata Turer from the United Republic of Tanzania. Now, creating a product is one thing, but to generate revenue, we need sales.
Now my question is there an initiative by the government of Burundi to help these great entrepreneurs access markets out of Burundi? Uri kuri demarage rero hariho ivyo utaburashikako nk'abarundi ndamaze kubona ko badafise experience mu bijanye na marketing. Ibyo rero ni ibintu byo kudasirimuka. Ubu rero harageze yuko tugira isuku neza aho tuba aho tugendera mugaje n'ababwira yuko tugira ingufu zose zishoboka. Umwaka wa 2025 no mwaka wo gukora kugira ngo Burundi butere imbere. N'umushikiranganje w'ubutunzi namubwiye nyeneye yuko umwaka wa 2025 tuzoba dufise reserve de change irenze umwaka dore mu 2026 tuzoba dufise reserve de change irenze umwaka kandi narabonye ko bishoboka. Ujya nabibwiye mugabo hariyo ngaho ubuca turi ku mutwe wa energy mine nawe ye namubwiye dutegerezwa gushora ubutare uko bigenda kose gushika Burundi butazokwinjiza munsi y'imiliyoni 50 z'amadolari ku kwezi. Tutaja munsi tubandanye rero tugira umutima mwiza twumva ko ejo ari heza ntituba abantu bacitse inkokora ntituba abantu bihebuye ntituba abantu menga bariyakiriye ahubwo tuba abantu b'ingufu nyinshi ahejo nitwebwe nyine tuzoharema kubera ibikorwa byacu. Imana ibahezagire mwese murakoze. Ayandi mashimeshi kuri byerekeye cy'u Burundi ngaha turangirije kino kiganiro cyatubandanya n'ibindi birori bikurikira byahariwe urwaruka rw'inkerebutsi. Murakoze.